Aruba Bank Online ta permiti bo mira y maneha bo informacion personal for di bo cas, manera bo informacion personal y profesional, como tambe bo credencialnan pa Aruba Bank Online. For di e pagina di informacion personal bo por mira bo informacion di ID, como tambe bo adres registra, bo postadres y informacion di contacto cu ta inclui bo branch preferi. Si cualkier di e detayenan aki mester wordo actualisa, simplemente scoge e opcion pa cambia y haci e cambionan necesario. Una vez bo a haci e cambionan na bo informacion personal bo lo wordo pidi pa autorisa y confirma e cambionan usando bo token of bo app y yena bo login code.